Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, ignisan na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano Worldwide. Seven, six, five, four, three, two, one. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi ba na ako gwapo?
Hindi ba ako grupo? Servisyo sin ripa. Servisyo sin ripa. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad ni Tabaco, Legazpi, and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, Wars. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Christine, kay Musang Sayrid, Maria Ana Bursa, kay Madam Tuason. Una ko ngaya heavy rain. Pag heavy rain naman ngaya, deklarado ngayang suspendido ang klase. Nangyari, Manong Rodel. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga ngatong Muslim. Buenos dias sa mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo ngunyang pong aldaw kita nin Lunes, Nobyembre 4, taon 2024. Bako po ngunyan holiday ha? And bako man po ngunyan suspendido ang klase. Mauran-uran na naman niya. Kasud ba? Grabe na naman sura. Sabi ni Ma'am Tuasod, garing ngaya suspendido na naman. Garing ngaya heavy rain baga ngaya. Nasiraman sa ron simana na so. Sa ron simana na suda yung klase adi. Gari magkakaigwa ki make-up class ang DepEd. Gari ili nga sa simana ba gano? Igwa na naman tabi kitang pigbabantayan na route ki panahon. Nagireyak-iyak na naman sa tuyang tulak, puso, baga. Gari ngaya medyo kung sa hilingon ta sutrak, gari ngaya mahagip na naman ang Bicol. No daw ngaya kung ang baralikan sa klase sa January na. Iyo, pangaya logo. Oy, sabayan po nindoon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nagkakala po yan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. O duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, November po. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, ano mang pong klaseng okasyon yan. Piyesta ngunyan dyan sa Barangay San Carlos, kang Tabaco City. Di Manong Rodel, nakidispiras da siya. Dahil nanggat nindo paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man po kay ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan sa muya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan para hay natabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na siya man sana po nakakaaram kayan. Amen. Amen.
Mga tugang, mga kabayan, siyempre, thank you Lord. Salamat Lord. Bala ka na tabi Lord sa muya. I-guide mo po kami kan sa muyang mga gigibuhon. Tangani po day kami magkasala sa imo asin maging sa samuyang mga kapwa. Patawad Lord kan samuyang mga kasalang. Tao lang po kami. Maro po. Nagkakasala. Patawad Lord. Mga tugang mga kabayan, simbag tabi, amen. Amen. Thank you Lord. Mga tugang mga kabayan, check in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidora Sintagariparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay tabi dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros ang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto bisa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kinit. Asin bawal po ang ma-stress. Sa mga panahon pong ini. Bakong iyo tabi dyan kompetente. Ma'am Maria o kaya Ma'am Elena Valenzuela, good morning. Bawal tabi ang kidit, bawal pang may stress. Ang stress iyo ang matinding kalaban kang tawa di. Iyo na ini so may pinakahalangkaw na dahilan kung natitigbak ang sarong tao sa stress. Kaya dapat tabi yan mga stress na yan. Hayaan mo si stress na ma-stress sa imo. Yeah, hayaan mo yung stress na ma-stress sa imo. Paano nga yaya? Oy, kumusta tabi? Bako ngunyan holiday ha. May laog tabi ngunyan, may klase, balik school na tabi. Back to school na, back to face classes na po. Ang klase po, digdi sa probinsya kang Albay, base yan sa advisory kang PDRRMC. Pero ngaya may dineklarar baga ngaya sumalakan niya national morning para po naman sa mga biktima kang bagyong si Christine. O ngunya na Lunes po yan ano. Di mamasdan nindo iyan pag flag racing nindo. Ipakanta nindo kang so ano nga ni ngaya ang title kang Bayang Magiliw. Pagkakanta nindo kang Subayang Magiliw, itataas tabi so bandira hanggang duman sa pinakapuro kang flagpole. Pagkatapos kang Bayang Magiliw, ibababa po iyan hanggang dyan sa kabangaan kang flagpole. Yeah. Grabe palang sunagada na di. 139. May missing pa. May mga day pa po nagkakakuroa. 139 sunagadan tabi Ma'am Christine. Kang bagyong si Christine. Ling mo na ni si Christine pasawa. Babantayan-tayan tabi mga tuga. Madam Maria Elena Yamamoto, good morning. Ohayo gozaimasu. Di oning LPA, ining low pressure area na pigbabantayan tabi kang Pag-asa. Nako, nakalusot na. Yaon na po sa laog kang Philippine Area of Responsibility. Saro na po ining bagyo. Tropical storm. May pangaran na Marcy. So, aaramon tatabi taod-taod Ma'am Jo Manilag Cardaño. Aramon ta sa Pag-asa kung kumusta. Ining si bagyong si Marcy. Pagyaon pabagatabi Ma'am Christine sa dagat ang bagyo.
lalo ining nagtitipunin kusog. Yo. Paborito ka inita dyan sa dagat, mainit po ang tubig. Yo. Kaya nga ni sabi ko baga ko ta na kung alimbawa may mga arog kay ni ano daw kung lagan takiblo-kibloking yelo ang tubig sa dagat nganing dai magkusog ang mga bagyo. Bitamina kaya kang bagyo iyang tubig na mainit sa dagat. Pero pag lidagan mo iyang bloki-bloking yelo ang tubig sa dagat tapos maglipot ang tubig, matutunaw po ang bagyo. Ha? Baladong yan o. Hulogin na nindo ki mga bloki-bloking yelo. O, nga ni pong subagyo, matutunaw dahil po sa lipot. Pero pag mainit po ang tubig sa dagat, nako, paboritonan kang bagyo. Yan, nagkukuaki kusog ang bagyo. Maramon tayan ha. Pagtaod mga tugang sa Pag-asa. Oy, maabot patabi sa 700 na pamilya. Ang mga yaon ngunyan sa evacuation center dyan po sa probinsya kang Albay. Dakul pala na di. Diyan nga ni sa Malinaw, may tulong pamilya dyan, nayaon pa sa evacuation center. Tayo naranod nga ni Suharong. Diyan sa may parting suwa. Hiling na nindo yan. Ang provincial government po kang Albay sa paagi po kang PSWDO na itaon na tabi so 10K financial assistance. Laman po baga sa mga nagkagaradaan na 7. Diyan po sa probinsya kang Albay kang Bagyong si Christine. Di may financial assistance man sa provincial government. Naman sa may mga nagkagaradan. O 7 pa lang sa Albay ang nagkagaradan. Hondo Harrison, good morning. Magdaratabi kita sa tapos kape. Tabi pa di. Good morning. Yeah? Sige. Uy, mga tugang, sunod-sunod na mga pambabadil gadaan dyan po sa Daraga Albay na i-record. Dugon mo ya. Sunod-sunod sa mga binadilgadan dyan sa Daraga. So, mga presyo po kan sira sa merkado digdi sa probinsya kang Albay. Nako. Namalisyahan. Na-i-record po ang paglangkaw. Kan mga presyo kan sira. Una ako sa nakamalisya. May nakamalisya man pala. Yugon mo so talimago, Ma'am Christine. Yugon mo so talimago. 300 so kilo. Salbatana. 100 so kilo kan talimago. Sir Noli Kamba. Pahit-pahitong ko tabi, Ma'am Tuason Subulinaw. Nagkapirilay ako. Pertiunon Subulinaw, nakabakal ako dyan sa Hunog. Nagpasyar ako dyan sa may parting Aguho. May nag-itcha na timingan ko, may nagsinsuro. Sir Jan Kompetente. Buminakal ako ki sa 100 pesos na bulinaw. Sus Maria Osip, inun-un ko sa nan mamara. So iba prinito ko. Nem, pinahit-pahit ko pagkaaga. Pilay ako. Napaw na. Labason pati si Bolina. Ay, inamaray na pahit ay ini. Buro-barato ko ta. Kaya lang napilay man kita. Pati subulina o 200 man ang kilo. Iinda tabi, Ma'am Jo Manila. Yan tabi mga tugang, mga kabayan sa tuyang mga reparohon. Ngunyang pong aldaw kita ni Lunes. Akwat 4 kita ka Nobyembre taon 2024.
Sige tabi mga tugang ha, 23 minutos. Lipas tabi ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Konta daw tabi mo ng linya kang Pag-asa ha. Konta mo na tabi ang linya kang Pag-asa. Aramon tatabi mga tugang ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon and ining pagbabantayan na si Tropical Storm Masi. Sige Pag-asa, good morning tabi Pag-asa. Good morning. Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang ating unang bagyo sa buwan ng Nobyembre. Si Bagyong Marce na po ang ating binabantayan at nasa loob na ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Kasalukuyan, nasa East Philippine Sea ang Bagyong Marce, isa siyang tropical storm kung saan ang lakas ng hangin ay umaabot sa 65 km per hour. Ito yung malapit sa gitna ng bagyo. Samantala, ang pagbugso ng hangin ay nasa 80 km per hour. Kasalukuyan, ang layo ng sentro ng bagyo ay nasa 935 kilometers silangan ng Eastern Visayas. Kasalukuyan, wala pang direktang epekto ang bagyo sa bansa. Pero, yung extension ng bagyo o tinatawag po nating trough ng bagyo ay umaabot sa silangang bahagi ng Luzon at ganoon din sa silangang bahagi ng Visayas. Kaya sa kasalukuyan, inaasahan ang ngayong araw ang bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may kasamang isolated na pag-ulan or thunderstorm. Itong bagyo nito ay inaasahan ng kikilos sa direksyon west-northwest o papalapit sa kalupaan at maaring tumbukin ang extreme northern Luzon. Sa ating forecast track o sa forecast track ng Bagyong Marce, inyong papansin na inaasang lalakas ang bagyo habang binabaybay ang East Philippine Sea. Maaring umabot sa typhoon category. Ngiling mo na yan. Ano nangyari Pag-asa? Posible na maging typhoon. Ang bagyo bago tumama sa kalupaan. At nyo papansin ang cone of probability, lalo tutong sa bahagi nito. Sa ngayon, ang track ng bagyo o forecast track ng bagyo ay tatama yung sentro ng bagyo o dadaan sa Babuyan Islands. Pero, hindi po namin sinasabi na posibleng mag-deviate ang track ng bagyo pahilaga o patimog o pa-south within sa cone of probability. Sa makatuwid, posibleng dumaan ang sentro ng bagyo sa extreme northern Luzon o sa Cagayan o sa Isabela area. Kaya paalala sa mga kababayan po natin na habang malayo pa ang bagyo, ay nakahanda na po tayo. At ang tabayanan ang aming ini-issue'ng Tropical Cyclone Bulletin patungkol sa development ng Bagyong Marce. Sa ngayon, wala po nakataas na tropical cyclone signal sa aling bahagi ng ating bansa. Pero may naasahan tayong pagbugso ng malalakas na hangin ngayong araw. Makakaranas ito sa Batanes, sa Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, Isabela, Ilocos Norte, Aurora, at sa Northern Quezon. Bukas, araw ng Martes, makakaranas pa rin ng pagbukso ng malalakas na hangin sa Batanes, Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Aurora, Quezon, at Camarines Norte. Inaasahan din pagdating ng Miyerkules na makakaranas ng pagbugso ng malalakas na hangin sa Ilocos Region, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, at sa Catanduanes. Ngayong araw, wala po tayong gale warning. Pero may naasahan na matataas ng alon, kung saan ang taas ng alon ay aabot ng 3 metro. At ito'y ay sa seaboard ng Batanes. Inaasahan din na aabot ng 2.5 meters ang taas ng alon sa seaboard ng Babuyan Islands, eastern seaboard ng Maylang Cagayan at Isabela. Yan po ang ating binabantayang Bagyong Marce.
Paalala po, mag-ingat po tayo lalo po sa ating mga kababayan sa Northern Luzon. At abayan po ang aming iniisyong Tropical Sagang Bulletin at susunod po ang ating update sa bagyong ito ay mamaya pong 11 o'clock na umaga. Maraming po salamat at mag-ingat po tayo. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Pulbutan sa Bicol Net TV. Asin sa pagmata. Salamat tabi Pag-asa. Ayan ha. Nagkampante naman kita. Maski puro paano, dapat nakakakuha na kita ki adal sa mga nag-araging bagyo. Ilinganin dito si Christine. Ma'am Marilu kanya, hindi akin. Ilinganin daw. Sabi nga, day man niya makusog sa paros tubig sana. Malaya. Pasiguro tabi kita. Lalo na sa may parting dyan sa may northern o kaya extreme northern Luzon. Makusog pa ni Junjun. Junjun. Makusog pa ni. Nasa 65 to 80 kph pa sana. Yaon pa ni sa dagat. Magtitipon pa ni kikusog. Posible databing umabot sa typhoon category. Ining bagyong si Marcy. May kuryente na sa muya, kuya. May kuryente na sa mo. Maraytay na butnama. Kala nga yan, may kuryente na nga sa mo. Garing nga mabagyo na naman. Ipangyari. Ngaradji po kita ha. Sana magmilagro, matunaw na sana nito na sa dagat. Ayo. Matunaw na sana ining bagyong si Marcy dyan sa dagat. Dahil na makapamerwisyo pa ta, yaragian pa sana kita. Pataso inagian ni Christine. Tapos so inagihan ni si say susunod na bagyo si Christine. Si say ito si Lando. Lando man sa imo. Si Leon, mga Lando man sa imo na. Dahil man kibagyong Lando. O di halos parariya siya agihan. Si Christine, si Leon, o tapos ngunyan si Marcy, gari iyo manggararay so agiha. Diyan sa may Isabela, sa may Cagayan. Ito nga ni si Christine, dahil man luminan pol sa tuya, digdi sa Bicol region, grabe so distroso. Dumana sana sa Philippines si magkusog. Sabi ni Junjun, tama. Diyan siya magkusog sa bagyo. Diyan siya magkusog sa dagat. Tanganing sumanga sira, magkarilibong lang. Ay, hindi mo na yan. Ay, Diyos ko na sa natabi, Junjun. Alas 7:32! Servisyo Asin Refined. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Pulbutan sa Bicol Net TV. Oy, Ma'am Emmy Macapagal, good morning. Pasalamatan tayo na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sila.
Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na iyan makuha. Diyan iyan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Ha? Safe na safe po kamo diyan. Kay Madam Maylin, ingat tabi permi, ohayo gozaimasu. Siyempre mga tugang ang programa inidaraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya nin Albay. May forever tabi Ma'am Franz sa probinsya kang Albay. Ay ano na daw sumay forever sa Albay adi taday baga nalawo. Maapot daw kita kay Acting Gov Tiglendano sa mga ikakasal baga giraray na naka 50 taon na. Kaya potonta daw tagariday baga nalawos ta nagbagyo. Siringman mga tugang ang programa ngini daraman po sa tuya kan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse ang siyudad ni Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, sabay tama dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan po kamo magtaya sa loto ha. Bako sa witi. Yeah. Sa loto kamo magtaya. Yan po mga tugangan mga katuwang ta sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:35 na mga tugang mga kabayan. Oy, sa mga may trabaho. Makiasikaso na tayo po kamo kiplag racing unyan. Yeah. Ang pakataasa kang bandira, ibabalik po yan dyan sa kabangaan kang flagpole. Yeah. Nakahapmas. Ang mga bandira ngunyan para po duman sa pagtaonin na pakikisumaro kan sa tuyang gobyerno duman sa mga biktima po kang bagyong si Christine. Yeah. Sabi ni Ma'am Franz, may forever po sa Albay kaso so forever kuhain daw. Ay rakma. Si Ma'am Franz mana. Dahil ka magparahanap, yaon sa nandyan. Yaon sa nandyan tabi, Ma'am Franz. So forever mo, yaon sa nandyan sa gilid-gilid. Alaton mo sa nang umabot, dahil mo paghanapon. Tapag pighanap mo lugod yan, lalo yan dahil mo makukuha. Pero baluan dahil mo hanapon ta, kusa yan namin napahiling, kusan minaabo. Reyas bagang kita baga, pag may ngaya, day kita kipigahanap, yaon, nahiling ta. Pero pag hinanap ta na, hindi ko ngaya ito suarog ka ini. Kung day ko ngaya pigahanap, nahiling ko. Arog ang kantabi, bakong iyo tabi, Chadilla Chente, Madam Alice Morales, bakong may tama ako, ang bagay, ang sarong bagay, pag day mo pigahanap, yaon andyan, sigang basay-basay, yaon andyan. Pero pag hinganap mo na, hindi ko ngaya, ito nahiling ko pa sa nangaya. O kaya day mo paghanapon. Pag day mo inanap yan, kusa ayan namin napahiling. Maurag ka ngaya. Bakong iyo tabi, Ma'am Franz? Arman sa nakang kasimple. Kaya ang importante sa buhay da kang tao, day ka makakidit, dapat day ka may stress. Pag na-stress ka, dadarahong ka sa ospital. Pag dinara ka sa ospital, lalo ka ma-stress. Kaya dapat tayo ka ma-stress. Yeah. Pag na-stress ka, pag nalawag ka sa ospital, lalong problema.
Yo, ang pahit ngunyan, ulok-ulok sa ng pahit. Maski arog kita kay ni nagtitios. Kitsa na kita. Ang importante nga buruhay. Ayan. Tapos dahil sa na kita makalingaw sa tuyang kagurang na. Bayaan ta na iyan na ibang mga rayaon dyan sa gobyerno na sigisa ng harabas. Maray nga kini magpolitiko man nga ning makahabas ma. Ay baykan. Day ka kaya. Mabubuhay man kita kung day kita manghabas. Okay na sa tuyang paburbulinaw sana. Pero ang problema kang bulinaw ta nakakapilay. Bata plano kukuta maggulay kinatong. Ang problema tawi na ragas mampalanso natong ni Jan na kompetente. Uwi na ragas ni Christine. Wala na baga ngayang dahon sa mga natong kunigdi. Ailing mo na iya. Oy, salamat palang tabi sa nagtaw sa kuyang linokay. Oy. So nagtaw sa kuyang linokay. Salamat tonon ha. Ay, former Mayor Alice Morales, nakatana ka lamang kilinokay kang undas. May nagtaw sa kuyang linokay. Ay, Chadel Chente. Chadel. May nagtaw sa kuyang linokay. Salamat tonon kay Cha Dadang Kulipat. Pertion so tinaw sa kuyang linukay. Ang linukay baga pag linaog mo sa rep, pagkaaga matagas na. Bako. So tinaw sa kuya ni Cha Dada na Kulipat. Maski linaog ko na sa rep, pagkaaga mayumukon manggiraray. Bata linagan pati kan so utubagang may tipo-tipo, yung baga so gusto ko. So may tipo-tipo, ay apaaka na. Dadalhan. Pero bago matabang. Ay, so linaw kay na tinaw sa ko ni Cha Dada, masiramon. Tama-tama so hamis. Tama so hamis. Tama so pakaluto. Pertihon. Pero so saro na nagtaw sa kuya tabi serbong sibilya. May nagtaw sa kuyang linukay. Matabang. Tapos malagtok. Paray nga ni, tinawan ako, sabi ni Cha Dada sa kuya na Kulipat. Tawan ta ka daw ngayon linukay. So tinaw pala niya sa imo, malagtok. Tapos mataba. Diyos ko, nasa natabi. Di, tinawan ako ni Cha Dada kaso udma, igwapa ngaya. Tapos nga, atyan nga, may natumbang nga duman na batag si Tiyo Muduming. Anon mga ito? O yan na ong, so tighalo? Ano ito? So batag baga. So pinakro mo na, ay blema pinakro. Linuto mo na tapos ginibong linupak. Tinawa naman ako kasubanggi. Sus Maria Osipiaco. Rimati na naman ini. Rimati naman sudayit ko tabi Manay Alice Morales. Yes ko na sana. Sulino kay tabi serbong sibilya. So primero sa kuyang itinao. Nalino kay na matabang tapos malagtok pa. Baka tinulod na ito. Tuminabang. Baka ya ko tig para mulmula na manito kan mga kalag kaya nagtarabang na. Ipangyari. Maray tinawan ako ni Cha Dadang Kulipat tadi. Salamat to nung tabi Cha Dada.
Iling mo na iya. Mas maray pa di so nagtatagas ta perti ka onon maski malipo. Ayo. Si Chadilya, pag uli mo Chadel, padarahan ta ka ki Linukay, ali kay Dadang kulipat, matibay magluto ki Linukay. So ang pakalo kay baga, so tama ba kung malagtok? Tangi ba bagang Linukay talaga, medyo malagtok. Ayo. Pag uli mo tabi Chadel ta, padaranta ka, ipadara ko kay classmate na Giselle. Ayan. Nganing makatana ka man ki Linukay. Sumay tipu-tipuan masira. Daw yan ta, ang tipu kang Linukay ang masira. Ano daw yan adi? Bata pertihon baga sa ang kapartner kang Linukay tapi serbong Sibilya. So tinutong bagang bagas na kape. Iyon masira mo na kapartner kaya. Nagkakaon-kaon ka baga kan sutong tutong na apod ka, sumay tipo-tipo na Linukay. Partneran mo ang kitinutong na kape. Hinay ko po. Lingawan diet. Sa Pasko, tamalukay kita. Yo, sa Pasko, malinukay kita. Alas 7:44 mga tugang mga kabayan, ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo mag-arali Break mo na kita, mabalik po ang programa. Lipas lang po ini mga importante sa ng pagirumdom. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal.
Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Mocsea sa programa Servisyo Sin Reparo sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan ay nangigising na at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Ingat magbangon, magsilakad at masiglang tumuhin ang ating simbahan. Servisyo Sin Reparo. Kaibahan si Manny Mocsea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang alas 7:49 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Madali sa natabihan makuha Ma'am Cecil Nolasco. Diyan sa Peso Office kang Tiwi. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo diyan. Siyempre mga tugang, ang programa nidaraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bongao. Sasabay dyan si City Councilor Rener Burse, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila, kang Malinawal ba? Thank you! Mga tugang, mga kabayan, balik po ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Mocsea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Kanyang pungal daw kita ni Lunes, pet sa 4 na kita kan Nobyembre. Taon 2024. Sundo po kita mga tugang, mga kabayan, alas 9. Kaya papighalata, pait na kita. Servisyo Sin Reparo. Kaibahan si Manny Mocsea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. 9 minutos bago tabi mag alas 8. Sa mga kawani po ng gobyerno may flag racing kamo ngunyan. Good morning tabi sa imo pading Edmar Gambot. Condolence tabi sa imong pamilya Pira ng edad si lula mo ito Pira ng edad ni lula mo? 90 years old na yata yun bibihira na baga ngunyan ang mga magurang na nakakaabot sa 90. So condolence na lang tabi sa pamilya ni Pading Edmar Nagambot. Sige. Alat ka Ma'am Cecil. Ano ito? Palan mo na imbitasyon kang Tobacco Patching School. Ang Tobacco Patching School magkakaigwatabi ki Isplash of Pan. Color pan rantabi ni. 101. Yugun mo yan. So centenarian palan si lula mo 101 years old. Yugun mo yan. So centenarian palan siya. So naka-receive man siya ki 100,000. Tayo baga may batas baga kita kayan na pag 100 years old ka may 100,000 ka man. So apira kan tigtataw ka sa probinsya, may pigtataw pang probinsya tapos ang LGU sa mga nagkakasentenaryan di naabot pa man pala ni lola ni Pading Edmar. Yugon mo yan. 101 years old ka. Inda sa natabi Pading Edmar kung makaabot kita kang edad.
Inay ko po. Sir Willie Nobora, good morning tabi sa imo. Yugon mo yan tabi Sir Will kung makaabot pa kita sa arog kaya. Naka-receive man ki 100k. So, bakong pig-amyendaran itong batas na ito, tagariwi, huna ko, 1 million lama. Pipisilon bagang makaabot ka sa 100 years old? So, arog sa tuya ngunyan tabi pading idmar, gariday na mahirapan na kitang makaabot sa 60. 40 anyos pa sa nangani, may mga makulog na. Makulog ng bitis, kung ano-ano na. Permi na ngaya halangkaw ang high blood. At anang halangkaw na high blood pa. Oh, sus Maria Josep. Ano daw kita kayo ni makaabot? Makakaabot pa de, bawasin lang po ang bisyo. Ata na yun na nga niya. Pigbabawasan ta na sa bisyo, pigdadagdagan ta sa exercise. Kundi maski baga sa mga healthy hon baga, sa mga nag-jijirim, mga athletic, sa mga nagbabaray, ay manggiraray. Pag talagang finish contract ka na, talagang dahil ka nakiibang maginibo kundi magsunod. Para nga sinublihan taman sa tuyang buhay. Maswerte sa mga arog kay na di, naka 100 years old. Bago ngayon na tig-interesan mo, so 100,000. Yung mo ya. Bago ngayon na tig-interesan mo, so 100,000 na makukuha mo bilang centenarian ka. Pero dipisilon talaga. Hospital ka sa nangani ngunyan, 1 week ka sa hospital, sobrang 100,000 ang gastos mo. Kunduro di malas ka, abuton pa nin, mga 200 to 300. Sarong simana san ayan sa hospital. Tapos tatakaron mong edad sang gatos, makakakuha ka sa niki 100,000. Inay ko po. Sarong simana sa hospital, ubos ang 100,000 mo. Nahiling mo na yan. Pamonitor permi kang health para day matiwi. Sabi, tiwi, kung tiwi. Human sa na nga ya. Mari ako tabi pa dingid Marta, pinasirip ko, pati so laog kan tulako, pinasirip ko na. Pero sabi kan sa kuyan doktor, maurag ngaya, maghilingan niya kita after 10 years. Nataya ko, Dok. Clear pa ngaya ang sayong. Ano ya kung clear? Makawarara na ya ako, ta-clear na. Ay, feeling mo na yan si doktor. Good morning tabi kay Doc Clyde Kope. Ang pandiura kong doktor dyan sa Kope Hospital. Grabe. Ibawal-bawalan ako ni Doc. Bawal ka nang pa di maginaw. Doktor manayon na sa nanganing kogmahan ta pabawalon mo pa. Yun na sana. Okay lang niya sa ino. Jackpot sa pensyon sa SSS. Ang naka 100 years old. Pero man ang nakukuha kan sa SSS. Depende siguro sa hulog mo. Yun na nga ni kita digdi sa Pilipinas. Halimbawa, may ipon ka sa bangko. Nagulog ka sa GSIS, SSS. Pag ma-claim ka na kung ano-anong mga requirements ng PIPA. Ipakuha sa imo. At sa imo na nga ning pirak yan. Papadipisilan ka pa. Nailing mo na yan daga talaga digi sa Pilipinas. Ano? Sa imo na nga ni yan na pirak. Saban ko bagarog ngayon kung halimbawa nawara mo so ATM mo, so kung ano, grabing proseso. At nasa imong account yan, ika na ito. Dahil mo nga ni mapa-update so sa imong bank account,
pag withdraw mo, naiba superma mo, papaotro. Otrado ngayon, taga ibang perma mo, digdi. Pero midbid ka na, ikay ito. Pahirapan ka pa. Nahiling mo na ya. Hindi sa Pilipinas, adi. Nga ta, superma mo kang inot. Kunyan tapos perma mo kunyan, bako man ng parariyas. Naiba bagang perma. Garing ano, iba ko ini superma mo kang inot. Batang perma ko kunyan. So, pang pa-autograph na bagatabi, Sir Willie. Arag baga ka ng mga artista, mga kayas-kayasan na yun na iya. O tapag tao ko duman tabata, pirang taon man ako din transaksyon duman. Bako ngaya ini, boss. Bako ka ngaya ini. Ako, bid-bid ba ganindo ako? Iyo na nga nga, pero ngayon bako ngayon yung pirma mo. Gari ko barabadunzo. Inay ko. Gari ko barabadunzo Taylor, diba? Ata bako ngayon ini. Ata ngaya. Bid-bid ba ako? Iyo ngaya. Oo, hindi. Kumbaga yan. Ata ngaya iba super mo. Salbata ng pahit ini. Pwede man da maginom ng alak, pade. Sabi sa Bible. Iyo baga. Di lang puro tubig ang inumin mo. Uminom ka rin ng kaunting alak, ha? O, anak ka lang duman, konting alak. Kapag ikaw ay sinisikmura. May nakalag baga duman, kaunti. Bakong baldi-baldi. Kung dahi ka pa marugok, dahi ka pa mag... Sus Maria Jose. No. Yaon baga ngaya sa Biblia na dapat nga mag-inom ka mang kialak pero may nakalagdumang kaunting alak. Bako na so, biyo ka na dyan nag-urosamod na. Biyo ka na nagreliwoy dyan kang kabultukan. Para pagpararibog dyan sa rukaman ngaya. Oy, Madam Sis, good morning tabi sa mo, Madam Sis. Pasensya na ha. May bakuta kami kasudma sa saindong kawang gawa. Ako bilib ako sa may mga grupong arog kay nina. Bako man mga politiko, bako man nagtatarabang sa may mga pagmayar kaning may kalamidad. Narumduman ko kay to subagyo man kan anong makusugon man na bagyo. Nakaabot nga ni kamo dyan sa may parting First District Monkey. Panao maning ayuda. So grupo ini na Ramam Siso, agom ni Sir Alwin. Sige man na hinguwa sa mga barkada niya, sa mga kagrupo-grupo niya man. Ini mga tao, gini bako man mga politiko. Pero ang relief ninda tabi Sir Willie na pigtatao, mas maurag pa sa pigtatao, so relief bagang hali sa gobyerno. So relief na hali sa gobyerno, napirak man sana kan mga tao, pirak taman sana, ang laog bagas, sardinas, sakasul noodles, sara Madam Nasis, yugon mo ya, may mga corn beef pa, bako pa NPA subaga. Salbata ng paitay. Yugon mo ya, na may mga bado pa. Yan ang mahurag. So, mga pribado na nagtatarabang na bako ali sa gobyerno ng Pirak. So, nabaro-baro maninda. Pira na, halos nagkakapira ng bisisindaki pagtao man girilip sa mga naging biktima po kang bagyong si Christine, digdi po sa probinsya kang Albay. Gari kasudma, tigibitaran ako ni Sir Alwin sa dyan sa Libon. Tabata, grabe baga so, mas grabe dyan so naapiktaran. Kaya lang kasudma, nagkaigwaki ngay komplekso sa kuyang schedule ta
huna ko, Sabado ako tungahon kan sa kuyang trabador. Ito palang Domingo, hindi ko man pwedeng mabayaan sa trabador ko. Ako pati ang engineer, ako pa ang porma. Ako pa ang labor. Hiling na nindoy. No. Dahil ako nakasabay. Kaya bilib ako, saludo ako sa mga arog kayo. Siguro po baga kang mga individual na ako man mga mayaman gani, mga kapos man sa buhay. Kundi may inisyatibo na kaipuan nindang tumabang sa indang kapwa. No? Bako so pirak hali sa gobyerno. Hali mismo sa inda. Tiniripon-tipon man inda tapos uto pigripak. Mas maurag tabi Sir Mr. President Bronx Bordeos, mas maurag so relief ninda kaysa sa relief na hali sa gobyerno. Salbahe. Ay, napahe tayo ni. Suhali lugod sa gobyerno, suhali supirak sa tuya. Uton laog sardinas, bugas. Ano pa? So, noodles baga na baraton. No. Tapos, mas dakula pa sa mga tarpulin ninda. Pati sa relief, may mga kudak pa ninda. May mga pandok pa sa patana. Eling mo na yan. May mga pandok pa kan mga politiko sa relief. Naliman sana sa gobyerno. Bago ngayon tabi Ma'am G. Balyaran. Yugon mo yan. Gari ka suginis sa sadiri mong mantika. Naliman na sa indo. Tapos may mga pandok pa kan mga politiko. Mas dakula pa sa tarpulin. Hinda ka daw ngayon. Good morning tabi sa imo Ma'am Let Yap Agiri. Gari ini si Ma'am Let. Bakong alumni ka kang tabako patching. Ang tabako patching school tabi magkakaigwa ki color panran. Splash of pan maabot tabi yan na November 16, 2024. 5 kilometro yan. November 16, Sabado po yan, alas 5 nin pagkaaga. Mapuntabi so dalagan dyan databi sa Fatima Boulevard. Hanggang po duman sa tabako patching. Pwede na po pag mag-register databi kamo ha. Pwede na po kamo mag-register hanggang po sa Nobyembre 10 ang registration. Hanggang na sa Domingo. So 300 pesos mas na registration. Inclusive na dyan tabi ang t-shirt and snacks. So, pwede na tabi na kang mag-register sa indang Facebook page sa Splash on Pan, Tabako Patching School Color Panran. O kaya pwede po kamo magduman mismo sa eskwelahan, diyan sa Tabako Patching. Hanapon lang nindo si Teacher Jessa May Martillan. Martillan o kaya si Teacher Mary Ibay. Tabako National High School tabi ako sa iyo. Sige. Sabi yan ni Ma'am Jacqueline Mendez, ang magayon-gayon na teacher dyan sa Bantayan National High School. Ay, Bantayan tuloy. Dyan sa San Antonio, San Antonio National High School. Si Ma'am Jack na Mendez. Paki-public service na ngayon sa naka. Sige. Tabako National High School. Riz Buhay, good morning. Tabako National High School mandat palan si Ma'am Letano. Pero maski taga-tabako ay kamo kung gusto nindong mag-exercise. Igwa ki panran, color panran ang tabako patching sa Nobyembre 16 iyan. Alas 5 din aga mapun dyan sa tabako patching. Sana maging okay ang sa tuyang panahon. Tahon ni may pigbabantayan kitang bagyo. Dawa gurano anong kababantay kan sa tuyang pag-asa, tahuya nakalusot na. Yaw na tabi sa lawag kang Philippine Area of Responsibility, tropical storm na si Marcy. Si Marcy. Ngunyan, bata kung pag-arog kayan, kanya-kanya na baga kitang barasulan.
Kaya ngunyan pa sa natabi, dahil na magkarampantihan. Asikaso natabi ka mo, tala no rin na naman ka mo maarasikaso kayan. Mapreparar. Pagyao na, bata sa mga flood control, nagkaburuwal. Paano kayo ni? Kung dakol naman na tubig, problema na naman ano? Sa mga nagkawarawa na flood control, Diyos ko na sana. Ano niya, nainarunduman ako kay ito. Ano kaya ang gibuhong tangon niyan? Ta nagka-route baga sa flood control, dahil pa man ki mga budget naman yan. Mahanap na naman, mahalat na naman muna para mabudgetan niyan. Ano para mintras nagibuhon? Ngunya na dahil patabi, nagbabagyo. Anong gibuhon? Bayaan ta na sa nakatiwangwang andyan. Bayaan ta na sa nakatiwangwang andyan. O paano na ang gibuhon ta? So makasagang lamang kan tubig. Dahil pa man ki-budget. Masipsip ang ngaya kita duman sa taas. Kaya po ang tangay magsipsip duman sa taas. Ano ang pwedeng gibuhon? May narumduman ako kay ito na pwede baga magbayanihan sa mga yaon dyan. Kaya lang pag nakulaon man, mga naangka man nga. Magbayanihan sa mga yaon dyan na residente kung halimbawa dit man sa naso na bulwang na diki dyan sa Indo, sandbag. Magsara ko kamo ki, nakulon baga dyan sa salog ki basod. Isara ko nindo, gibuhon nindong pangulang lamang dyan sa tubig. Pwede yan. Kaya lang dahil masisay na magibukaan. Maski mga kontratista sa gobyerno, dahil magibukaan. O hindi nga yan. Dahil magkibayad aan. O dahil man dyan kita rin siya. No. Lokohan ngayon mga surusan bag mong ar. Ano man nga dyan ang madalin siya, may? Ang gusto mo nga, so dako lang dilin siya. Yan sana nga yan. O di paano kayo ni? Pag nagkusog naman ang urang tabi, Ma'am Tuaso, rapunggas naman kita kayo ni. Burulwang nga niya sudikir. Kaya ngayon nagbaha ngayon sa muya, nabulwang nga sudikir. Nabulwang da sudikir. Sudikip. Inay ko po. Di paano kaya ni pabayaan ta na sa nang nakatiwangwang iyan. Halaton ta na sa nang iaranod naman kita. Dahil naman kami kaan mga klase, pag nagkusog na naman ang ura. Huwag mo si Mundo Asa. Ang problema, gari may nabasa kaya kong barita na urog maon mananggad sa mga teacher, urog maon sa mga estudyante, pero may bagadang klase. Dahil pero may klase, urog mahon, ay salamat niya, pero may bakasyon. Pero kung may nabasa ako, gari mag-make-up class ka mo. Gari may make-up class na paplano ngunyan ang Department of Education. Babawion manggirari itong sa mga daing laog. Maklase gari ka mo Sabado, Domingo. Yan sa nangaya. Paratas pala. Nailing mo na ya. Maki-public service daw tabi, boss. May nakuha driver's license, buda 4-piece ATM at voter's ID ni Ronald Gam Bruham. Nasa pitaka po na ito, baka tabi na hulog sa may Peaceport, kan San Roque. Nailing mo na gano'n ka naman. Hampang kang harong ni bodyguard. Pwede pakikontak sa ko. Salamat. Nahiling mo na ini si Saditsa na pero malanit. Nagano ka naman sa San Roque? May nakuha ng ATM. May nakuha pala na pitaka ho. Hanapon nindo si Saditsa na pero malanit dyan sa high-end. High-end. Computer shop.
Napon nindo si kung may nawara ka mo kiwalit, may mga ID da tabi. Okay, basta ngunya na Lunes, tabi, bako yan holiday ha, bako yan tabi holiday. May deklarasyon po ang Malacanang, paka flag racing, nakahapmas ngunyan ang satuyang mga bandira. May naghapot sa kuya, paano kaya ang proseso kaya? Aso tugang niya, nakakuha, isa dit na pero malanit paguna ako, ika naman na niya duman sa pier. Nagaano ka duman sa pier kan San Roque? Igwa pa lamang tabi ki kalagon sa imo. Sus Mario si. Salamat tamay nagto sa kuyang linukay. Sa tugang ko ananawar na lisensya. Uyo. Tugang mo pala nito. Sige. Baka lamang may nakapurot Good morning kay Mayor si Capos Bilo kang Malinaw. Gari tapos na sa flag racing. So ang proseso kayan, pagkanta nindo kang Bayang Magiliw, ano nga yung title kang Bayang Magiliw? Isasakat mo na baga isasagad mo na duman sa flagpole. So bandira. Katapos pagkanta kang national anthem, saka ito, ibababa hanggang duman sa kabangaan kang flagpole, ang bandira. Ngunyan, maghapon man sa nangunyan na di. Ngunyan, pag ibinaba mo naman iyan, dapat itaas mo muna. Dahil mo idirektang ibaba. Halimbawa, nakahapmas na, dahil mo pagdirektaho na, pababa. Hali sa tahaw, itataas mo giraray. Pagkataas mo, saka mo ibababa. Tabi Ma'am Tuason, ayan ang protocol kayan sa hapmas kang bandira kan sa tuyang Pilipinas na pig-apod na ano nga ang title kan sa tuyang Bayang Magiliw. Ma'am Tuason ma. Lupag hinira nga yan at ang nga Bayang Magiliw. Di arog po kaya ng proseso pagkataas kang bandira, pagkakanta kang lupang hinirang. Di ibababa yan duman sa tahaw. Ganyan masana maghapon. Pero may laog tabi may opisina. Bako yan tabi holiday. Nasubrahan naman kita ki holiday. Grabe naman, subrahan na su holiday ta. Grabe na su bakasyon kan mga estudyante. So chikiting ko nga ni tabi Ma'am Tuason, isus ko ang buhok kalabao na. Ano na niya kung klaseng buhok mo Gari ko kalbuhon. Tay baga ngayang klase. Yugon mo ampiran si mana suda yung klase. Kaya may plano baga tabi ang Department of Education na mag-make-up class. Grabe so nawara mananggad na mga lessons kan mga aki di. Yan pigaadalan pa yan. Baka tabi mag-makeup class ang DepEd. Urog mao na ko ta sa mga teacher tapos sa mga estudyante. Kaya lang pag nag-makeup class, paratas manggiraray ka mo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:16 na tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time. Ma-break mo na kita ha. Importante yung tabi mga radyi kita. Taigwa na naman kitang pigbabantayan. Nagkukurutab-kutab na naman daganta. Pati ang puso, baga, bito kata. Gari mararabasa na naman kita kining si Marcy. Ang importante yun ngunyan, magplano. Magplano, urawang hurarayo pa, tahabang harayo pa ni si Marcy, nagtitipon man kikusog. Dahil kita magkampante na ngaya, duman niya sa tas naman ni matama. Dahil kamo kaya, dapat may mga plano na kamo na pigigibo. May mga plano na kitang pigigibo, dapat may aram kita. Tahabo ta na mangyari, habo ta na sigurong ma-experience man, so may natitigbak sa to. Pag may araw ka na may natitigbak na kanya-kanya ng barasulan. Arog ka ito, si Christine,
Sabi kaya tubig bang sana ngaya. Tapos po minaros. Ang binugtian kang paros dyan sa may parting first district. Poon dyan sa may tabako. Hanggang duman sa tiwi. O kaya baga sa mga pustikang aliko. Andakol na tumba. So pasiring dyan sa tiwi. Kaya ang hudya na napailawan hanggang ngunyan suday pang mga ilaw sa barangay. Diyan sa Banwaan kan tiwi. Kaya orag-orag sa mga taga-tiwi. Sa muya nga yahali ang kuryente sa geothermal. Kami nga sunahod dyan nga napakuryentihan. Diyan rin na pong kaski makusog na paros. Diyan sa may tiwi malinaw. Ang tabako nga medyo maluya na. Mailing mo so distroso. Kang bagyong si Christine. Diyan sa may parting po diyan sa may tabako malinaw. Tapos pasiring naman sa tiwi. Habo ko natabi magbagyo ta nawawaran kay kuryente. Yun na nga ni. Bata nga niya minaabot pa man sa naso kuryente sa muya. Mabagyo na naman. Halo yun pati nga magkabalik sa mga kuryente. Ay, pero ang maorag ta pag abot kang kuryente, automatic may internet ma. Ta ang pag-igwa ng kuryente, ang sunod ka na reklamo, internet. Tayo signal. Puro sa sana kita reklamo. Ay hinda na sana. Sarabay tabi mo na kita ha. Sa Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maninba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara? Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maninba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo kay Mahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang sa programa alas 8:26 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Good morning tabi sa imo Sultan Wali Magdato kay Sir Willie Binancio Salazar. Oras pong yan na sinang programa nga nidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners, so dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Oras yan, asin ang programa daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Nalbay.
City Councilor Riner Bursecan Tabaco. Kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Ang Capos Bilo Lotto Outlet, thank you. Kay Boss Bob, dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa loto. Ayan, bako sa waiting. No? Mga tugang, mga kabayan, balik po ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidora Sintagari Parong unyang pong aldaw kita nin Lunes, Monday. 4 na kita ngunyan kang bulan na Nobyembre taon 2024. Sando po kita alas 9 mga tugang, mga kabayan. Kaya doro-diretso na po kita. Service sin reparo sa imahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Oy, 29 minutos tabi, lipas na ng alas 8. O di tapos na sa flag racing tabi nindo. Okay, naka-half-mast na sa tuyang mga Philippine National Flag. Ayo. Maabot pa palanda tabi mga tugang sa 700 na pamilya ang nagtitinir pangunyan sa mga evacuation center digdi po sa probinsya kang Albay. Yo. So as of October 31, tabi Sir Javier Bunsa, ito pong mga internally displaced families o kaya IDF ang nagtitinir pangunyan sa mga iba-ibang evacuation center digdi po sa probinsya kang Albay. Sa datos po, partial evacuation report kang Provincial Social Welfare and Development Office o kaya ning PSWDO, 383 na pamilya katumbas ki 1,305 katao ang natatada patabi na mga IDF sa probinsya kang Albay. Ang mga residente po, hali po dyan sa Ligao, Libon, Pulangi, Ubilyar, Uwas, Legazpi, Malinaw, and Tiwi. So yan so may mga pamilya na yaon po sa mga evacuation center hanggang ngunyan. Tabi Ma'am Ching Praxidio Floriano. Base po sa na-record, pinsala po sa kabahayan nasa 38,121 ang partially damaged at 1,279 ang totally damaged. So padagos databi ang pigigibong suporta kang PSWD sa mga pamilyang matindi ang naapektaran kang bagyong si Christine sa pamamagitan po kang pagtaunin relief. So ang provincial government po kang Albay. Okay, sige. So labi pang 700 na pamilya. Ang yaon niya sa mga evacuation center. Hunan matindi. Hunan matindi. Pagkatapos kang bagyo, at anang malain na nga ni so pagmati ta, pahiton pa kanso, pagralangkaw kan mga barakalon sa merkado. Ang matindi so sumini patabi Sir Willie, so presyo kan sira. Grabe so presyo kan sira. Pagkatapos kang bagyong si Christine, sus Maria Josep, tasumini kad so presyo kan sira. 50 pesos to 80 pesos ang rinalangkaw kada kilo. Namala so tilapia nga ni. Dati 150, naging 200. So tamban, napigbabakal ta dati. Pag medyo mahal-mahal ng sira, 50 ang kilo ka, naging 160.
Sa ginibutabing price monitoring report kang Albay Provincial Agriculture Office o kaya APAW, 52.78 ang pag-angat sa mga average price kan mga sira dyan sa mga merkado. Yugon mo yan. Dagdag presyo 70 kada kilo. Subangos. Inay ko po. Uminabot sa 240. Hali sa dating 170 ang per kilo. Nahiling na nindo yan. Sugalonggong. At aso talimago nga ni tabi Ma'am Tuaso. 300 so kilo kang talimago. Yugon mo yan. So karne 250. So talimago 300 ang kilo. Pangyari sa kinaba. Matindi. Ano nangyari? At sunabakal ko, nagpasiring ako duman sa Huno. Maray daman tabi, Ma'am tuason sa Hunop ta. Pag sinsuro kan sa mga parabulinaw, may mga nagkakadar ako. Nakabakal ako duman sa 100 pesos na bulinaw. Dakul na so tinaos ako. Sobranan sa 2 kilo so tinaos ako. Abila bason sa bulinaw. Ilay no pakupakan ko baga. Pagkaaga pirilay ako. Una ako nakajakpat na ako. Bro barato digdi so sira. Labason pa. Sus Maria Josep tabi Sir Willie. Pagkaaga nagibot-tibot na sutula. Nagibot sutula ako. Nagibot-tibot na subitis ko. So talimago nga ni dati san gatos ngunyan 200 ng kilo. Umari nga talag bro barato na tabi Sir Willie. Kansarong aldaw 300 ang kilo ka. Di pagduman ko sa Hunop, tama-tama may naguguruyod pagkang pisnet, nakiguyod man ako. At least nakapakal ako kibulinaw duman. 100 pesos. So, matuwang kilo na ito tinaos ako. Naguyod man ako kang so ano baga? Sinsuro. Nakiguyod man ako. Mala yan. Ugmahon ako tarala bason subulinaw. Biyo pa may mga basod-basod. Inunon ko sa nang mamara. Sa lana. Upak-upakan ko ang Sir Willie. Pagkaga. Nagibot-ibot na sa kuyang biti. Feeling mo na iyan. Nakabarato ka naman gani ko ta na sa bulinaw. Makalbaga ako kibulong. Pag napilay ako, di ako makalakaw. Inay ko po. Bakong nagulpi manggirarita, subulong, sobrang 100 pesos. Ay, nabuhay tayo ni Sir Willie. Adi, ang provincial government kang Albay Mantabi mga tugang nagtao man ki financial assistance. Duman baga sa mga kapamilya kan sa mga nagkagaradan, kang bagyong si Christine digdi po sa probinsya kang Albay. 7 pala na di. Pero ito, so nagadan sa Albay 7. 7. Tiyo. 7. Tiga 100,000. Ay, 100,000 tuloy. Mabunar kita kay ni. Tig 10,000. So mga kaparientes ang ginawgawan nin financial assistance kang provincial government kang Albay. Iyo, tig 10,000. So, itinaotabi 7 databi so na-record na nagadan po digdi sa probinsya kang Albay. So tig 10,000. So pamilya ka ito ang ginawgawa na tabi kang financial assistance kang provincial government. Iyo. Sige. So hanggang man sana dyan ang pinakadakulang
nagtatabang ka sa tuyang gobyerno, yung pinaka-maximum na is 10,000. Kaya, ngunyan pa sana ha, yan, dapat magkaigwan nagkipagpaplano ang mga local government. Dahil naman kita magkumpiyansa ta, kung mahiling ta subag yung sutrak ngunyang kang bagyo, so forecast track kang bagyo, so posibleng agihan, medyo huralangkaw. Huralangkaw po sa Bicol region. Mangangaragi na naman sa dagat. Ngunyan, dahil na pag-arugon Suki Christine, dapat may mga paghahanda na po kita. Makusog pa ini, buda sa mga flood control, burukas na. Yun na yan. Anong dapat gibuhon tango niyan? Nahiling mo na yan. Nasubrahan kang bulinaw na maga-subol joint pagkaga. Yung bata yan talagang titamaan. Mga bull joint na yan. Gariman sa nasunag South Road ka, na nag-agi ka sa lubak. Nalubak, narimati sa mga bull joint pagkaga. Hinay ko po. So yan tabi mga tugang, ang kaipuhan ngunyan, kan sa tuyang mga LGUs, lalo na sa mga may pigbabaha, or kaito dyan sa Malinaw gari, pigpa-priority ngunyan ni Mayor so salog dyan sa may suwa, may pira na itong harong na inanod, tulo, na pagday-paday ito na pilapan o kaya nadampingan itong garisalog duman, posibleng rusuon pa kito sa ibang harong duman. Tapos gari kasabay yata so barangay hall ba ito kaswa? Posibleng pag dito na proteksyonan o kaya day mo na ito maayos ngunyan, pag nagkusog so tubig na naman dyan sa salog ay rimate. So yan ganyan dapat ang gigibuhon, mga paghahanda kan sa tuyang mga opisyales. Dahil na paghalato na arog naman kay ito so mga importante yun na ipa-evacuar, mag-evacuar na bako na magarasod ka mo ki-rescue pag oras na. Sisay pa man dyan ang madasdas na ma-rescue sa indo na dahil na nga nakakaagi. So dapat may mga paghahanda na ngunyan pa sana at total naka tao naman kan mga relief. Halos gabos ng barangay na tao naman sa mga relief. So dapat ini ang pag-antabayanan o ini ang pag-andaman kan sa tuyang mga opisyales. Ini pong papaaboto na bagyo. Urawan may distansya pa. May distansya pa. Pasiguro kita baka bugla bagang kumurbada, lumiko pasiring digi sa Bicol. Di kita magkumpiyansa naman na ang forecast kang Pag-asa uto sa taas. Eling nga si bagyong si Christine. Eling nga nindo si Leo, nagsuruper typhoon baga. Tao yung pasadagat. Makusugon pa. Tadyan ang matipon kikusog. Kaya pa siguro tabi kita. Ngunyan pa sa natabi Ma'am Elizabeth Chan Kasin. May mga paghahanda na tabian sa tuyang mga local government units. Dahil na pagano to na, ngayon sa aga, saka kita makurupot-kupot. Sa aga naman kita makurupot-kupot, taharani na. So, minsan ngaya pati, dipisil pati ngaya Sir Mox ngaya, pag nagbibiglang liko. So pig sasabing expect the unexpected. Pag nagbiglang liko ngayon, may problema. Yan nga, so antisiparan mo na, so dapat antisiparan. Pag bigla bagang luminiko, delikado na. Ano daw ngayon mangyari digdi? Kaya dapat, handa kita. Dumiretso man ang kimaglikong bigla, dapat po handa kita. Tipisil baga pag piniglang liko ka man ang
Dapat handa ka. Pag buminig lang liko, ay maneuver ka na. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:42 tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang Philippine Standard Time. Manaipit pa kitang commercial ha. Mabalik po kita madali unsa na ini. Diyan sa Daraga, mga tugang surunod-sunod so may mga pigbabadil gada. Ha? Diyan sa Daraga. Sa pagbabalik po yan kang programa. Albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Come on! Serbisyo sin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang 47 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda.
Oras na yan, daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay. Thank you. Mga tugang, balik po sa indong lingkod. Ako man po Giraray Tabi, si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana Tabi ni, ngunyan pong aldaw kita ni Lunes. 4 na kita ka Nobyembre taon 2024. Sundo po kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Kaya ano pa? Fight na kita! Servicio sin reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutani sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ha, 48 minutes lipas na po ang 8 o'clock. Sabi ni Sir Willie, tubod na ngaya ako na ang eleksyon nakadepende po yan sa presyo kang sira na lawlaw. Pag kandidato ka na daimo kayang maghabol sa presyo kang lawlaw, dai ka magkandidato, tataraman ka, aw inda ngaya kaan. So tinao ngayang paipit, dai lamang makabakal ngaya kisarong kilo ngayang lawlaw. No. Ay ko po. Ang lawlaw tabi, dyan iyan sa 3rd district. Sa 1st district, ang apod kan Tamban. May narumduman ako kay itong kinatawan. Kandidato para kinatawan. Iyan sutig panao. Kang karampanyahan tabi Sir Willie. Gana ito. Importante yun baga ngunyan. Mga mahal lalo ngunyan na mahal ang sira. Sira man bagayang pero masirang pati yan ang lawlaw. Masirang bagayang pigpiprito. Ang iba nga na ikang pigi-ihaw na biyo. Si Rolly Carinan. Pigi-ihaw iyan. Masira mo iyan. Kundi muro malang sama ng gadsa na. Pero mauragon niyang pagpiprito. Ang lawlaw. So itong nagkandidatong ito, para board member, ito so, baratuhon ka ito so lawlaw, malapig panao nga niyan sa may parting Pioduran. Pig panao, ang pag minabaraton ang lawlaw, pig papanao iyan. Tigwaragas na nga niyan sa gilid-gilid. Ka ito, 10 pesos ang kuha niya, ang kilo. 10 pesos. Ngunyan, pera na, so lawlaw, 150 per kilo ngunyan. Ayog-ayogon mo yan, 150 ang per kilo. Samantalang kay ito, 10 pesos yan. Pigahagad sa nga ni iyan. Ngunyan, tamahalon ang sira, kulaon man agad kung halimbawa yan ang ipanao mo. Sabi ko na nga ni, so sarong nag-board member, iyan so tigpapanao, kay ito, guminana. Yung mo ang tigtatao niya kada pamilya, piglilibot niya, sarong kilong lawlaw. Sarong kilong lawlaw kada pamilya. Ni Sendo. Tao ko ni Sendo. Guminaan na bagay ito. Minako ito dyan ki lawlaw dyan sa may parting Piodora. Kadakul baga dyan. Itong tigtatao niya sa kada harong-harong na pigduduman niya. Guminaan na bagay ito. Maray nga ni Sir Mox, i-explain mo kung ano ang lawlaw. Tay ba man so nasa isip ko. No. Iyo man ang gadadi. Ang lawlaw bagay. Ba man dyan sa 1st district. Lawlaw man yan sa imo. Lawlaw man yan sa iba. Ang lawlaw tabi, so tambahan. Sira tabi yan. Ang apod kaya kan dyan sa 3rd district, lawlaw. Pag-abot dyan sa may parting 1st district, iyan so tambahan. Iyan so tigigibo bagang sardinas.
Kaya lang dyan sa first district, ang lawlaw man ng iba ang meaning. Iba ang gustong sabihon kang lawlaw dyan sa first district. Sir Willie. Pag sinabi mong lawlaw dyan sa first district, tonglay. Tonglay kaya yan. Bata ngaya, ang lawlaw ngaya, pigbibinta pala. Iugon mo yan. Lawlaw na, ibinta mo pa. Sisa yan, mabakal kang lawlaw naan. Lawlaw na, ibinta mo pa. Inay ko po. Ayaw. Di yan tabi mga tugang ha. Oy, dyan sa Daraga, di ano nangyayari sa Daraga? Kansarong aldaw, mga tugang, dyan sa Purok 4 kang barangay Budyaw, may binadilgadan. Yo? Lalaki, alias Franco, kang petsa 2 ka Nobyembre, kasud pa, igwa na naman na binadilgadan. Dyan mismo sa compound kan sa iyang haro, dyan sa barangay Maupi, Daraga. Yogon mo yan. Yaw na mismo sa compound niya. Binadilgadan. Sunudan. Sunod. So, mga pambabadilgadan dyan sa Daraga. Ano nangyayari dyan, tabi Sir Willie, sa Daraga? Hiling mo na yan. Sunod sa mga bigbabadilgadan dyan sa Daraga, Albay. Pariyo pala kandidato digdi sa 2nd district. Kung duman siya magkandidato sa Kamsur, taraman siya Osma. Osma. Ayun na. At hindi yan mga pahit. Good morning pala kay Congressman Didi Cabredo dyan sa 3rd District. Maurag na congressman. Payabaon kan mga taga 3rd District tabi Sir Willie si Kong Didi Cabredo. Talagang bumagyo man kidai, yaong permi. Yaong permi ang pagreparo sa mga taga 3rd District. Bumagyo man kimagday, padagos. Bata sa mga paratanom dyan, may pigpalos bagang video, maurag sa pagkagibo katong so, kung dede, may Facebook ka ba? kung mayroon, i-chat mo na ako. Hey, kung dede, mauragon. Sabi sa 1st District, mauragon gaya. Talagang pandiurag si Congressman Didi Cabredo. Suportado kan mga taga 3rd District. Kadi, haputa sa mga kababaihan dyan sa 3rd District. Talagang maurag si Congressman Didi Cabredo. Pun kang pagkapon naging congressman, talagang susayang mga project, susayang mga pinunan. Iyong manggiraray, pigduro diretsyo. Hilingan nindo dyan sa 3rd District, maski nangani ngaya binaragyo. Pait giraray, taranong giraray kita. Tanong giraray kita. Dahil kita madisganar. Tanong giraray kita, pakalipas kiperang aldaw. Maturubo na naman yan. Di may produkto na naman kita. Yan ang maura. Minakusugun ang mga taga dyan sa 3rd District dahil sa motivation ni Congressman Didi Cabredo. Mismo siya minaduman. Iduman talaga ni Kong Didi kung ano. Ipasyara. Ireparo. Yaon tabi ang pagreparo permi ni Congressman Didi Cabredo dyan sa mga taga 3rd District. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV.
for manger as we sing. Wherever there are people giving gifts is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow where nations are at peace and all are one in God. Let's Serbisyo Sinripa. Si Tupad, imbis ngayang magsigid, nagtataranom, may sweldo na, may tupad pa, o kaya may sweldo na sa tupad, may aanihon pa. Yan ang maura. Yan ang maura. Bako sa naso pansamantala. Ansamantagala. Maurag si Congressman Didi Cabredo. Hoy, mga tugang, 2 minutos tabi bago mag-alas 9. So, digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong aldaw kita nin Lunes, ano? 4 kita kang Nobyembre taon 2024. Sa pangaran po yan, kasama yung station manager si Maestro Neil Atuon. Sabay dyan ang bilog na tropa. Sa ngaran po kan sa tuyang mga katuwang sa programa, yaon dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory, kay acting Governor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Riner Burse, si Cons Irene Morales Pahot, Mayor Sheik Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Salamat sa Capos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Sa pangaran po nindo kabos, mga parantabay, paki-share na lang kan sa tuyang programa. Ngani po mahiling man kang iba, kaabot man lamang sa iba su restoryahan. Yo, ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indong servidora Sintagari Paro. Mag-iribanan po, graray kita sa aga 7 to 9. Digdi po yan sa programa Serbisyo Asin Riparo. Adios, amigos! Domo, arigato! Bisyo Sinripa. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan.
Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.